tragwyr ol ddiw, isgyn arno. Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa fyriol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau, yn gyfeillion ac yn ymwelwyr a ni o'r newydd. Hyfryd i weld chi. Very good morning, and hope we all have a blessing of being together and worshipping together, and as you see, partaking of the Lord's Supper at the end of this morning's service. Ond fe unwn ni nawr i ganu ein hymyn agoriadol, our opening hymn 270, 270, geiriau hyfryd T.R. Jones. Mawr y gwn di mwyn dy groes am gynnal tadau'r ffydd a'i tywys drwy bob cur a loes o'i rhwymau caeth yn rhydd. Ti roddais di ddyn dras y nef ar weledigaeth glir, dy ysbryd di oedd yn ei llef wrth ddadlau hawliau'r gwir. 270.
ail lythyr Paul at y Corinthiaid yw lleoliad ein darlleniad ni y bore yma. Paul's second letter to the Corinthians, chapter 9, we're on page 519, page 519 in the bilingual testaments. Cymorth i'r saint, the 9th chapter of the second letter of Paul to the Corinthians. Ac i ni'n darllen y bennod ar ei hyd, dim ond rhyw 15 adnod yw'r pennod gyfan. Nid oes dim angen i mi ysgrifennu ato chwi ynglyn â'r cymorth i'r saint. Gwn am eich eiddgarwch a byddaf yn ymffrostio amdano ac amdano chwi wrth y Macedoniaid, ac yn dweud bod Achaia wedi ymbaratoi y llynedd, a bu eich sel yn symbyliad i'r rhan fwyaf ohonynt. Rwy'n anfon y brodyr mwyn sicrhau na chair ein hymffrost amdanoch yn ofer yn hyn o beth, ond eich bod yn barod, fel y dywedais y byddech. Byddai'n beth chwysig pe daiau Macedoniaid gyda mi a'ch cael yn amharod. Ac felly ni, heb sôn amdano chwi, gael ein cywilyddio am fod mor sicr ohonoch. Dyna pam y teimlais ei bod yn angenreidiol gofyn i'r brodyr ddod atoch o'n blaen ni, a threfnu ymlaen llaw yr rhodd yr oeddech wedi ei haddo o'r blaen. Fel y byddai'n barod i mi, yn rhodd haelioni, nid rhodd cybyddod. Cofiwch hyn, a heion bryn a fed yn bryn, a heion hael a fed yn hael. Rhaid i bawb roi o wirfodd i galon, nid o anfodd neu o raid oherwydd rhoddwr llawen y mae Duw neu gari. A mae Duw yn gallu rhoi pob gras i chwi yn helaeth, mwyn i chwi ar ben eich digon bob amser ym mhob peth, allu roi yn helaeth i bob gwaith da. Fel y mae'n ysgrifenedig, gwasgarodd ei roddion ymhlith y tlodion, a mae ei haelioni yn para am byth. Bydd yr hwn sydd yn rhoi had i'r heiwr, a bara iddo'n ymborth yn rhoi had i chwythau ac yn ei amlhau, bydd yn peri ffrwyth eich haelioni gynyddu. Ym mhob peth cewch eich cyfoethogi ar gyfer pob haelioni, a bydd hynny trwy am ni yn esgor ar ddiolchgarwch i Dduw. Oherwydd y mae'r cymorth a ddaw o'r gwasanaeth hwn, nid yn unig yn diwallu anghenion y saint, ond hefyd yn gorlifo mewn llawer o ddiolchgarwch i Dduw. Ar gyfrif y prawf sydd yn y cymorth hwn, byddant yn gogoneddu Duw am eich fuddod i efengil Crist. Yr efengil yr ydych yn ei cyffesu, ac am haelioni eich cyfraniad iddynt hwy ac i bawb. Byddant yn hireithi amdanoch ac yn gweddio ar eich ran, oherwydd y gras ragorol a roddodd Duw i chwi. Diolch i Dduw am ei rodd anrhaethadwy. Thanks be to God for his inexpressible gift, or unspeakable gift. And about that unspeakable gift we'll be speaking of later. And that is a paradox in itself, isn't it? I'll come to that later in the sermon. Felly, fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd ein hael emyn y bore yma 164, 164. Ac o'r braidd bod angen i ni edrych ar y geiriau, dwi'n siŵr. Geiriau cyfarwydd Eifion Wyn. Un fendith dyro i'm ni cheisiaf, dim ond hynny. Cael gras i'th garu di tra bwy, cael mwy o ras i'th garu. Dy garu, digon yw wrth fyw i'th wasanaethu, ac yn oesoedd ger dyfron, fy nigon fydd dy garu. 164.
Felly, cyfle I ni nawr I droi at ddiw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Plygwn ger dyfron unwaith yn rhagor o ddiw dad, a hynny gan geisio dy darweiniad di yn yr oedfa hon. Ac arweiniad dy ysbryd glân yn ein defosiwn ni, fel ym mhob oedfa. Gwyddom a gallwn ni nesau ata ti mewn geiriau, ond yn aml mae ein meddyliau ni yn gallu ein pellhau ni oddi wrth I ti. Yn calonnau ni yn gallu crwydro yn aml wrth I ni ddod hyd yn oed ger dyfron di mewn oedfa. A heb darweiniad di, a heb arweiniad yr ysbryd glân byddwn yn ansicr o'n ffordd ymlaen. Ac heb dy nerth a thnoddau di a byddwn yn wir yn anobeithiol yn y byd. Gracious God, as we come before you now once more in prayer, we realize that you can speak to us in many different kinds of ways. And you can speak to us also through many different kinds of people as well. Forgive us now that our minds are so often closed to you and to your words. Our ears are deafened to what you have to say to us on occasions. Forgive us that we avoid that which challenges us in our spiritual life. That which disturbs or unsettles us, but that which is needed at times in our spiritual lives. Open our eyes and open our ears to hear and open our hearts to feel what you have to say to us today and every day. Ein bod yn euog o ddristau dy ysbryd sanctaidd di a themtio dy mynedd mawr fel mae'r emyn yn dweud. Dwi ti ddim yn ein gwrthod ni. Rwy ti wrth law o hyd. Rwy ti'n awyddus sy'n cofleidio ni, dim ond I ni dy geisio di. I ti yn barod i'n tywys ni fel tad yn tosturio wrth I blant. A rwy'n I ni deimlo yn ystod yr oedfa newydd hon nawr ein bod yn cael ein harwain fel petai o lwybrau y byd a'i bethau I mewn i'th nefoedd di, i'th leoedd sanctaidd di, ac I mewn i'th fyd di dy hun. A chydna byddwn fel hyn mae braint yw cael cymdeithas yma'n gyda'n gilydd. Ond braint yw chlaw pob braint yw cael cymdeithas gyda thi dy hun. Braint yw cael cymdeithas gyda'r saint, ydy fe. Ni welodd neb erioed a'i maint, y mae'r gymdeithas yma'n gref, ond yn y nef hi fydd yn fwy. Loving Father, as we pray for ourselves, we also think of others this morning as always. We think of those in trouble and turmoil. Many places and people in the world this morning who need our prayers and thoughts. We think of those in sickness and bereavement. Some of our friends and family, fellow family members here at Eglwys Gymraeg, Canol, Llundain. Those who are in need of our prayers and thoughts this morning. Be with them now. We think of some who are joining us over Facebook and YouTube, and we think of them as they would wish to be with us this morning. Be with them, comfort, and sustain them. A rwy ti yn bresennol yng nghanol holl helynt a helbyl bywyd. A does dim unman ar wyneb y ddeiar tu hwnt i'th gonsern di. Dangos I ni felly, dangos I ni y ffordd orau y dylem ni ymateb, achos mae'n rhaid I ni ymateb hefyd. Mae'n iawn I ni weddio, mae'n rhaid I ni weithredu hefyd.
Dangos I ni doleini di yn llywyrchu yn y tywyllwch. Ac yn y goleini hwnnw y gwelwn ni'r daioni sydd I gael yn y byd hefyd. Sylwi a chraffu ar ddrygion ni y byddwn ni yn aml. Maddau ni ein bod yn cael llawenydd weithiau mewn anghyfiawnder, yn hytrach na chyd lawenhau ar gwirionedd. A diolch I ti y bore yma bod o leini di yn drech na'r tywyllwch, ei bod yn gallu disgleirio yn y tywyllwch, a gweddiwn am ras yw am gyffred y bore yma, ac am hyder a ffydd I dystiolaethu i'r goleini hwnnw yn ein byw a'n bod ni. Receive us now this morning in love and forgiveness as we bring our prayers and petitions before you now. Gwrando ar ein gweddiau cyhoeddus fel hyn ynghyd y deisyfiadau cudd ein calonau ni gyd. A derbyn ni wedi maddau pob diffyg a bai a weli yno. A mae'n bod yn gofyn y cyfan oll yn enw ac yn haeddiant Iesu ei hun. Amen. Wel, croeso cynnes iawn I aelodau a chyfeillion ag ymwelwyr i'n hoedfa gymyn y bore yma. Very warm welcome to everyone to our communion service. A ni'n diolchgar iawn i'n gweinidog am ei arweiniad ac I Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. There'll also be a Bible discussion group at 4:30 with an evening service at 6 with our minister in the pulpit. Di Sul nesa, ein cenad gwadd yn oedfa'r bore fydd ein cynwynidog y parchedig Peter Dewi Richards, a dwi'n siŵr y bydd nifer ohonyn ni eisiau bod yn bresennol i'w groesawu nôl atom. Our guest preacher for the evening service will be Tudor, and we are very grateful to him for being so willing to take the lead.
We're very fortunate in this chapel that we have a wealth of lay preachers and organists. Fel arfer ar ddydd Mercher am hanner dydd, bydd oedfa fer yn y neuadd islaw gyda the a sgwrs i ddilyn. And after the mid-week service this coming Wednesday, June the 15th, at 1:05, there'll be the monthly Glyn Lang Memorial Organ Recital with Tom Daggett, OBE organ scholar from St Paul's Cathedral, performing. Mewn pythefnos ar Fehefin y 60 byddwn yn cynnal ein gwyl flodau arferol. In 2 weeks' time, on June the 26th, you're invited to bring in small posies of flowers in vases, if possible, to adorn the chapel for Flowers Sunday, which is a tradition in Castle Street. Ar ddiwedd yr oedfa, gallwn ni naill ai bingetre ar blodau neu roi nhw i bwy bynnag dymunwn. Dydd Sadwrn, Gorffennaf yr Ail, am 4 o'r gloch, cynhelir cyngerdd blynyddol y gymdeithas. That's the Society's annual concert on Saturday, July the 2nd at 4 o'clock. A bydd cor Llundain, cor Ysgol Ystradau, a'r unawdwyr Glenys Roberts a David Wyn Jones yn perfformio. A mae tocynnau yn 10 punt ac ar werth wrth y drws. Cofiwch ddod lawr i'r neuadd i gael te a chyfle i gymdeithasu ar ôl yr oedfa. Ac yn awr fe ddawn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Os allai gwneud fy apel arferol pan dwi ffwrdd ar y sil i'ch hannog chi i ddod i gefnogi. Not that I'm sure I need to encourage you to come and support Peter Dewi next Sunday morning or Tudor in the evening. As I say, my usual appeal, please come and support the visiting ministers in my absence. And then, just to reiterate, the concert on the 2nd of July. I'm sure those of you who are available to come, you'll have an absolute feast. We've had Stradi School Choir before from Llanelli. They're an excellent school choir. I believe, yes, they've won the Choir of the Year, the Songs of Praise Choir of the Year in the past. An excellent choir. And, of course, Cor Llundain. Excellent as well, and excellent soloists.
Glenys Roberts a Dafydd wrth gwrs sydd gyda ni pan mae'n gallu bod gyda ni, a mae hyfryd i weld Elin bore yma. Felly edrych ymlaen yn eiddgar at y wledd o ganu ar yr ail o Orffennaf. Felly rowch hwnna yn eich dyddiaduron. Put that date in your diaries, the 2nd of July at 4 o'clock. Felly, fe unwn ni i ganu gyda'n gilydd yr emyn nesaf 142, 142. Yr hen eiriau cyfarwydd, count your blessings, ynddo fe. Pan wyt ar fôr bywyd ac o don i don, pan fo ofni suddo yn tristaid y fron, cyfrif y bendithion, bob yn un ac un, syni wneu at gymaint a wnaeth Duw i ddyn. 142. Diolch i Dduw am ei rodd anrheithadwy. Thanks be to God for his inexpressible gift or unspeakable gift. Nawr, mae'r Efengil yn ei chyfanrwydd am hwnni yn seiliedig ar y weithred o roi, yn diwe. Ac mae holl ysbryd yr Efengil yn deillio o roddi. Mae
prynu a gwerthu yn syniadau diethyr iawn yng nghyd-destun yr Efengil, ond i bai, wrth gwrs, ein bod yn prynu a gwerthu heb arian a heb werth, fel mae'r ysgrythur yn dweud. So in gospel terms, in biblical terms as well, not only in the New Testament, but in the Old Testament, everything is a gift from God. God gives us Jesus, doesn't he, as a gift. Gives us eternal life, gives us grace and glory. In fact, he gives us everything we have. And then, moved by love and gratitude and thanksgiving to him, we, in turn, should at least give ourselves back to him in service and praise as living sacrifices, as the verse again says, on the altar of his service. Nawr, oedd Paul, os ydych chi'n cofio, yn y darlleniad yna o'i ail lythyr at yr Eglwys yng Nghorynth, oedd e wedi bod yn canmol y Corinthiaid am ei hysbryd hael a haelionus a'r hadlon. Ond nhw wedi bod yn hael iawn yn ei cariad a'i cymwynasgarwch. Roedd yn gallu sôn a disgrifio i roddio nhw, oedd e wedi rhoi rhestr o'i roddio nhw. Ond pan ddath e i sôn am rodd Duw, yr unig beth oedd ganddo fe i ddweud, yr unig peth oedd e'n gallu dweud mewn gwirionedd, oedd diolch i Dduw am ei rodd anraethadwy. Fel hyn mae'n darllen yn Bible.net, a diolch i Dduw am ei fod e wedi rhoi rodd i ni sydd y tu hwnt i eiriau. Wy'n licio hwnna? Y tu hwnt i eiriau. Thanks be to God for his inexpressible, his priceless gift in another translation, lovely translations, his unspeakable gift as it appears in the King James Version. Now, do you know, it's possible to list the gifts and attributes of some things and some people, isn't it? You're able to put them down in black and white. You know, I can remember my mother would make a list, especially after my birthday and after Christmas. I'd have a thank you list of everyone who'd given money in a card or given a present. And what did I have to do then? Write a thank. She'd written the letter, of course. It was a template, but I didn't used to like writing all these thank you letters. Yeah? Mae modd i restru ein roddio ni yn y byd. Yeah? We can list all of these, but you know, it's impossible to estimate or notate the gift of God. The gift of God to us in Jesus. The love shown to us in Jesus is indescribable, infinite, unspeakable. So, as I mentioned, after the reading, we have a paradox, really, don't we? A paradox, a contradiction in terms. Sut gallwn ni roi yr hyn sydd y tu hwnt i eiriau mewn geiriau? Yeah? Rodd anraethadwy Duw i ni. Sut gallwn ni roi hwnna, gwedwch? And it's with this paradox in mind that I wish to stay with for a little while this morning for us to consider before again we meet around the communion table. And to consider first Jesus Christ as this obvious, unspeakable gift. And then secondly, although an unspeakable gift, the very gift that we're supposed to speak about and to tell others about. Felly'n gyntaf, Iesu Grist y rodd anraethadwy yma. A'r peth i ddweud ar y cychwyn fel hyn yw bod mae llawer un ar hyd y canrifoedd, yn dos, diwynyddion a thronwyr, yr apostolion a'r disgyblion eu hunan wedi ceisio gosod geraint bron ni holl ystyr a gwerth y rodd fawr honni ni yn Iesu Grist, ond does neb eriod wedi llwyddo i ddatgelu'r cyfan oll. Ynddo fe? Os neb wedi llwyddo i ddweud yr oll amdano, yn ei gyfanrwydd fel petai.
you can be sure of one thing: the height and depth and breadth of this wondrous gift is immeasurable. We can't measure it. And what about the way and the method of giving this gift? A father giving his only child to die for others. But then, Jesus isn't only the Father's Son, but he's one with God, isn't he? So the gift of the Son is God's gift to humanity as well, giving himself, God giving himself to humanity. Does dim ymwahanu yma rhwng Duw a tad a Duw a mab, achos oni Duw Iesu hun wedi dweud, credwch fy mod I yn y tad a'r tad yn o finnau. Fi a'r tad un ydym. We are one. The Father and I are one, says Jesus. Nawr, odych chi'n honni I ddeall hynny gyd? Diar mi, mae'n tu hwnt. Mae tu hwnt i'n deall ni, nag yw e? Tu hwnt i'n dirnad ni. Roedd Mary Owen wedi llwyddo I grisialu'r cyfan yn gelfydd iawn yn ei hemyn cyfarwydd. Chi'n cofio ei hemyn? Dyma gariad pwy ei treitha. Anchwiliadwy ydyw ef. Dyma gariad i'w ddyfnderoedd byth ni threiddi a nef yn ef. Na chi ddweud mawr yn dyfa. Every step of Jesus' life is full of love and wonder. Think of it, of his incarnation to begin with, what it must mean to us that the Word itself was made flesh and dwelt among us. And this is merely the beginning of things. He became man in order that he may go further and become mankind's substitute, unspeakable, immeasurable, beyond words, what we'll be remembering this morning. Yn ei aberth, yn ei farw a berthol drosom ni yn y groes, ei atgyfodiad a'i fywyd wedi bedd tu hwnt I eiriau, yn diwe? Mae ymhell y tu hwnt i'n dirnad ni, anraethadwy, undescribable. Ble mae dachrau sôn am rhywbeth fel hynny, gwedwch? Mae'n amosib. And in a way, isn't it best that this gift is unspeakable? Because, do you know, when we start to realize the immensity of the gift, it's so great that speech fails us. Words fail us, as the saying goes. Because aren't some feelings in life are too great to even express in words? Yeah? Mae gofidiau bach yn dod I gwrdd ni bob dydd. Chymod ni, yn aml ni'n gweud, ges I diwrnod ofnadw ddo, hyn llall ag arall, cwbl yn digwydd. Gallen ni sôn parablu am raina drwy'r dydd am hyn llall ag arall. Ond pan ddaw gofid enfawr, rhywbeth enfawr I gwrdd ni, profedigaeth, colli, losing a loved one, afiechyd ofnadw. Chymod, weithiau mae hwnna tu hwnt I eiriau, ynddo e? We can't describe that in words. Yeah, he is an unspeakable and immeasurable gift. If heaven can't match him, how is earth expected to describe him? How can we on earth? You know, you can frame the most beautiful scene ever pictured, ever painted by an artist, put it in a lovely frame. But you can't frame the actual physical thing itself, can you? A picture of Snowdon or Everest or the Alps. You can frame the picture, yes, but you can't frame the thing. Dyma'r cariad mwyaf ryfedd fi eriod. Which leads me on to my second point, that Christ, the unspeakable gift, is the very thing that we should be speaking about and telling other people about and being talked about. He is to be talked about firstly in thanks to God. Remember the verse, thanks be to God for his unspeakable gift, his immeasurable gift. Dwi'n meddwl yn aml, I ni ddim hanner digon diolchgar I ni'n gweud na, yn aml, dylen ni fod yn fwy diolchgar am bethau yn gyffredinol. A dylen ni fod
yn enwedig yn fwy diolchgar i Dduw mewn gweddi, na'r peth, mewn gweddi i Dduw am bethau cyffredin bob dydd. Faint o weithiau i ni, dwi wedi gweud hyn yn aml mewn pregaeth, faint o weithiau i ni'n syrthio ar ein gliniau mewn gweddi i ddiolch i Dduw am ddwyrnod hyfryd, hapus, llon a dedwydd i ni wedi cael. Ar y llaw arall, i ni'n ddigon parod i syrthio ar ein gliniau pan i ni yng nghanol trybini a thrafferth. Ie, mae'n dda, mae angen, wrth gwrs, mae angen i ni. But if at times we find it difficult to put our thanks and gratitude into words, we can surely express our gratitude in deeds, to do something about it. Actions speak louder than words. That's the old saying, isn't it? And they do often. And if our words have failed us, what about trying to do something about it? Do something. A'r peth cyntaf i wneud wrth cwrs yw i gysegru a chynnig ein hunain mewn gwasanaeth i'r arglwydd. Os yw'r arglwydd wedi ein prynu ni, ni'n sôn am brynu a gwerthu, wedi ein prynu ni am bris, mae'r ysgrythur yn gweud nid eiddo ni ein hunain i ni mwyach, ond eiddo yr arglwydd ac eiddo Iesu Grist. A dylen ni ddangos hynny yn ein byw bob dydd ni, yn y ffordd i ni ymddwyn, in the way we act and react to people, the way we live our lives. Do you know, many theologians and religious commentators, they try to bring God and Jesus into the confines of our human world and our human thinking. And you know, all they tend to do then really is to make certainties into probabilities and treat the great truths of the gospel as mere opinions and argues to be discussed and accepted or rejected as the case may be. But these are the great truths of God, the great truth of Jesus Christ. Mae rhaid i mi gredu yn holl alluogrwydd Crist. I have to. Dwi wedi dyfynnu o blaen chi'n gyfarwydd, dwi'n off iawn o'r hen gan ar gyfer Core Meibion Nid Aros gan Daniel Pryddro. What a fantastic piece for male voice choirs. I mentioned it before, I love that piece. Gosodiad cerdd Longfellow, Longfellow wrote the words, ar diweddglo buddigoliaethus na'r ar cordiau grymus, o'n gallu clywed nhw nawr, God is still God. His faith shall not fail us. Christ is eternal. Christ is eternal. Ia Christ sydd dragwyddol. Allwch chi fod yn sicr o hynny. A diolch i Dduw heddiw a phob dydd arall yn ein bywydau ni gyd am I rodd anraethadw I ni yn Iesu Grist as we approach the communion table once more this morning. May we all have a chance and an opportunity of thanking God for his inexpressible gift to us in Jesus Christ. A hynny gogoniant yw enw tragwyddol. Amen. Ac fe ganwn ni, gyda'n gilydd, 631, 631. 631. A dyma ni eto elfed yn grisialu'r cyfan oll at ei gilydd mewn geiriau hyfryd, mewn cof o ddaberth, welen ni o Iesu'n cydnesau. Un teulu ydym yno ti, i'th garu ath fwynhau. Gwna'r teulu oll sydd ar y llawr fel teulu'r nef yn un, a selia ninne yma nawr yn eiddo I ti dy hun. 631.
As usual, we remember those, as we've mentioned in our prayer as well, before the communion table, a number of our members. I won't mention anyone by name particularly today, but we remember them. We know who they are. Some are in the midst of very uncertain times health-wise, and we think of them, one or two receiving ongoing hospital treatments. Iron is getting better. I mentioned him in particular, and we hope to see Iron back with us soon. Ond am nifer o bobl eraill, i ni'n cofio amdanyn nhw yn ein gweddiau, a bobl eraill hefyd sydd yn hysbys i ni, ein ffrindiau a'n teuluoedd yn y byd. Llawer ohonyn nhw yn mynd trwy cyfnodau anodd ar hyn o bryd, ac i ni'n meddwl amdano chi. And as we remember them now at the communion table, we say together the covenant, the church covenant, in the back of your books, cyfamod eglwysig. Cyfamodwn gyda'n gilydd. Gnawn yma gyfamod a'n gilydd trwy gymorth Duw, i rodio yn ei ffyrdd, i arddel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredw, i geisio arweiniad yr ysbryd glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl, ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. We read from Paul's second letter to the Corinthians, and we read, as is our custom, from his first letter to the Corinthians, where we read his account of the Last Supper. Canis ma fi a dderbyniais gan yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch efe ei torodd ac yddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff yr hwn a dorir trosoch. Gnewch hyn coffa amdanaf. Yn yr un modd efe gymerodd y cwpan wedi swperi gan ddywedyd, y cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag yrfach coffa amdanaf. Canis cynifer gwaith bynnag y bwytaoch y bara hwn ac yrfach y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd on i ddelo. Gawn ni weddio, let us pray together. Fe ddiolchodd yr Iesu yn yr oriwch ystafell yn ystod y swper olaf. Ac fe ddiolchwn unai hefyd am y fraint arbennig yma bore yma o gyfranogi yn y sacrament hwn. We thank, as Jesus thanked on that Last Supper, for the privilege and the honour of taking part in this communion service today. Caniata i ni nawr i ganfod o'r newydd yn ei farw a berthol drosom ni, a golau hwnnw nad yw'n pallu, a llawenydd nad oes terfyn iddo, a'r maddeiant nad oes pen draw i gael. Diolch iddo byth am gofio llwch y llawr. Amen. Ac wrth i ni gofio'r nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oriwch ystafell, fe gofion iddo gymryd y bara a'i fendithio, a'i roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff, yr hwn a'r hwygir a dorir trosoch. Cymerwch a'r henwch yn eich plith, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn, gnewch coffa amdanaf. Bwytawn bawb o hwn.
Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi gan ddywedyd. A cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cymerwch a'r henwch yn eich glith a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn. Gnewch coffa amdanaf, a fwn bawb o hwn. Gweddiwn, let us pray. Wrth I fwrdd di-gymar, yn ddi-siarad, cofiwn un pren a'r cyfiawn a'n prynodd. Di hafal gur ac ing dwyfol gariad, a'i galon lan hyd y glyn a lynodd. Accept us, Lord, as we are, in the midst of our failings and shortcomings, as we come in the name of Jesus himself. Amen. Ac fe ganwn ar ein heistedd, we sing seated to conclude our morning communion service. Geiriau Pantycelyn 494, 494. Cymer Iesu, fi fel rydwyf. Fyth ni alla fod yn well, dallu di am gwna'n agos, fy wyllus I yw mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fyth yn iach, gwaed y groes sy'n codi fyny reiddiol yn goncwerwr mawr. Gwaed y groes sydd yn dyrostwng cewri cedir'n fyrdd I lawr. Gad i'n deimlo awel o galfaria fryn. 494. Amen.
Awn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Gad i'n deimlo awel o gael fariaf ryn. Caniatau i ni o arglwydd y nawr i deimlo yr awel honno'n chwythu arnom ni gyd ac yn ystod yr wythnos newydd hon sy'n ymagor o'n blaen ni. Gollwng ni o dan dyfendith gyfoethog a bydded i ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i fod gyda ni, i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.